Malawi Brief. Nkhanga zaona zafikaso kuchokera ku Limpopo FM ndipo Comrade Ntanywa akubwera ndi nkhani zochuluka kwambiri ndi tatiyeni timumve kuti ulendo uno wapeza zotani. Ndili ndi nkhani imene ndili okhumudwa. Choyamba Malawi ndifuna ndinene kuti sindikufuna kusakaniza nkhani za kuchikangawa ndi nkhani zina zimene zikuchitika tsiku ndi tsiku mdziko mwathu. Mundikhululukire, ndinalonjeza kunena kuti ndibwera ndi nkhani zokhuzana ndi kuchikangawa, komano chifukwa chonoti sindikufuna kusakaniza nkhani za kuchikangawa zikhale nkhani za kuchikangawa, nkhani za dziko zikhale nkhani za dziko. Cholinga tiziona kuti kodi ulendo wathu tikuyenda bwanji, nanga a commission of inquiry kodi tiziyenda nawo bwanji, nanga azitisatira bwanji. Ndiye ndimafuna ndikuze na Malawi kunena kuti chigawo cha kumadzulo kuno ndofuna ndibwere ndi nkhani yokhuzana ndi zomwe zikuchitika mdziko mwathu. Sindikubwera ndi nkhani ya kuchikangawa. Nkhani ya kuchikangawa ndiloleni, ndikhululukireni ndibwere nayo mawa ndi cholinga chokuti imveke. Nkhani imene ije tikhala tikupitirira chifukwa chonoti pali ma information ochuluka amene tapeza mu 2 days 3 days imeneyi. Kodi inu mukudziwa kunena kuti m'bale wawo wa Ateni Zikhali Ng'oma anathawisidwa ku Malawi chifukwa chonena kuti nayenso anaona ziwiri zitatu zimene zinachitika kuchikangawa kuja ndi zimenezo tibwere nazo mawa kuti adziwe. Komanso ndimafunanso ndikudziwisena Malawi kunena kuti mayi amene anaona china chilichonse chimene chinachitika kuchikangawa kuja, mayi amene uja anachitiridwanso chipongwe, but unfortunately nthawi imene anthuwa amapita kuti akampange attack, ife tinali titamusamusako kumene amakhalako. mayi uja tampeza tili naye tikumusunga chifukwa tikudikira nthawi yoyikika kuti akaperekere umboni. So tufuna tipemphe aboma mayi ameneyi kuti abwere ku commission of inquiry, akufunika chitetezo chokhwima kwambiri. So mayi ameneyi tikupanga chothekera ndi golide wa Malawi, chimene chocho ndetidziwe MCP inuyo muziwe kunena kuti tili ndi golide. Even if you can nene kuti chani mukhoza kumandisakasaka, komano golide tili naye wasungidwa. Me you can kill me, komano golide wathu alipo. Ndipo mayi tikupanga chothekera kumamusunga mfuliji kuti azimva kampweya kaja kozizira bwinobwino, basi ndikunchosa zuwa ndikuomba. They are trying to kill this lady, but they are failing. Tikupanga chothekera kumteteza mayi ameneyi. Mulungu ndo wachisomo watipasa golide. MCP, whether you like or not, you are finished. Ndipo Amalawi sakukufunaniso kuti inuyo muzabwereso mdziko la Malawi ndikulira mulira dziko limene lili. Amalawi iwowo ndi akunenesa kuti sakukufunaniso niyayi. Choncho chigawo chakumatsana kuno chakumadzulo kuno Amalawi ndofuna ndibwere ndi nkhani zimene zili zokhumudwisa ku mtundu wa Malawi. Even I myself ndinalo okhumudwa pamene ndimapanga kafukufuku kumaona kuti kodi apa chikuchitika ndi chani. Awa matukutuku akupangawo ndi chani kwenikweni, awa matukutuku akupangawo ndi chani kwenikweni. But unfortunately ndikhozona kuti ndinokhumudwa kwambiri. Masiku awiri apitawa pali gulu lina, I don't like to mention the names because nanena kunena kuti sindili momatchula mayina anthu ena, komano ndifuna ndingoyankhula kunena kuti ndifuna ndibwereze the way I find information. Simeneso anthu ena amapezera ma information awo
As I always said, Limpopo, it's a team, it's a group of a team, it's not one person. We are many, more than 50. So, and 50, chifukwa cha communication, timapasana ntchito imene timapanga. I'm a producer, I'm an announcer of this program. Ndeti ndi andu amene amapasaka ma information ndikwabweretsa Comrade Ntanyiwa hit the nail. Ndofuna ndiyankhule kunena kuti mmene gulu la Four Regions limapezera ma information yawo, si mmene Limpopo imapezera ma information yawo. Mmene Limpopo FM imapezera ma information yawo, si mmene Concerned Citizen imapezera ma information yawo. Mmene Concerned Citizen imapezera ma information yawo, si mmene Hankanga Zaona imapezera ma information yawo. So timapeza ma information mu njira yosiyana-siyana. Ndiye mundu akabwera ndi information osabwera kunena kuti ayi ndiyaboza. It's just unfortunate la Malawi ndizomvesa isoni kunena kuti gulu limene ilolo limazicha kunena kuti limamenyera ufulu a Malawi lakhala pansi ndikunena kuti sitikufuna audio ya Comrade Ntanyiwa izibwera pano. Funso ndilonena kuti ndezimene muziyankhula ku gulupu kwanuko, zimene aziyankhula atsogoleri anuwo mukufuna zizipitanso m'magulu ena. You see how stupid people they are. Kandi using'anga watitopesa bwanji kungokhala pansi ndi using'anga ukuthi watitopesa. There is no any boundaries kwauza anthu kunena kuti ine sinofuna. Zikhalire munthu yekha audio yabwera pa gulu la Friends of Ntanyiwa. Yabwera ndi audio ya ndani? Yabwera ya Clifford Banda. Ina iza Clifford Bandas. You can delete yourself. Koma musapinje anthu ena amene amamkonda munthu uyo. Ndeni mafuna ndinene ino amene mwalengeza mwalemba kunena kuti sitikufuna kujeni audio ya Comrade Ntanyiwa izibwera pano. Kama landira makobiri, kasimna landire makobiri, I don't mind about you because ine cinema kala against ndi munthu ina aliyense. Nini mangopanga za dziko information imene ndaipeza anthu ndapase. Muitenga, simuitenga, it's up to you. Koma kumapito kwake zimakaboliza tazuona posa chidwa pazikuchitika. Ine ni makamba zinthu zimene zichitike lero, zichitike mawa, zichitike mkucha, zichitike mwezi wa mawa. Zikazachitika ndi pamene anthu amene kuti zijama lina Ntanyiwa zija. Sindikufoka, sindikubwerera mbuyo, sindikugonja. I'm ready to die. Ndalandira kale mautenga ouzidwa kumene kuti akangondipeza olokungoonana andiombera. Ndachilandira. Ndiye ndifuna ndinene ilo amagulu amene mukuti simukufuna audio ya Ntanyiwa. Audio ibwere isabwere ine sindikudandaula, koma ndikuziwa kuti there is millions of people outside amene amamkonda Comrade Ntanyiwa. Ndifunanso ndipemphe ichi, pamene milandu ili ku court, ka munthu ndi wa CCP, ka munthu ndi wa Roma, ka munthu ndi wa anapuse, ka munthu ndi wa Faith God Church, munthu ndi wa Church of Christ. Koma nkhani ngati ili ku court, nkhani ya milandu sizimakhuza naso ndi chipembezo. Ndi anthu nditayankhula nkhani ya Lapken, Abdul Lapken kunena kuti ali moyo. Anthu ena achisilamu amene akuzoona ngati iwo ndachisilamu eni achisilamu, chikhalire nicho amamwamowa, chikhalire nicho atesa mabanja a anthu. Nisi ndikuziwa kuti chisilamu icho pamenepo chili kuti. Kolani yathu imatuza zimenezo tizikatesa mabanja athu. Kolani yathu imatuza kuti tizimwamowa.
So pali anthu ena amene akubwera kunena kuti iyayi Comrade Mtanyowa Banji akulimbana ndi Lapken Abdul komano sakukamba za anthu ena. Ndikamba banji za anthu ena pamene Abdul Lapken ndamene anapezeka wamoyo mndege anamtenga kukamsunga ku Dubai, amusamusa ku Dubai, ali ku Kigali. As I'm talking right now, Richard Chimwendo, Moses Konkoyo sakupezeka ku parliament. Where are they? Asatira anyamata awiri amene anapita ku Kigali kuti akakumane ndi Abdul Lapken akaone zochita. Ineyo I'm challenging inuyo kagulu kamene mukunena kuti iya isitofuna audio. I'm challenging and ndikuyankhula kunena kuti akuti kuchisilamu samalola maliro kuti akafukulidwe. Kuchisilamu samalola maliro kuti akafukulidwe. Komano m'manda mwa Abdul Lapken munayikidwa chinthu chimene si Abdul Lapken. Nechifukwa cha Chisilamu akuti manda Abdul Lapken asakafukulidwe. Ndekuti ngati sakafukulidwa ife tikhalebe muchimbulimbuli kunena kuti Abdul Lapken anamwalira, anaphedwa pamene munthuyo ali moyo. Ngati anthu mwatenga ndrama kunena kuti mubwere ndi nkhani imeneyoyi kunena kuti tisalole ife tutafika kwa mabanja ena atiuza kunena kuti ife boma ngati linganene akomishoni ngati anganene kuti tikufuna tipange kafukufuku wathuyi afukulidwe, ife tikulola chifukwa tufuna tidziwe wathuyi anaomberedwa, wathuyi ndi chitsulo cha ndege chinamucheka, wathuyi zinakhala bwanji ndi zikwanje ndi nkhwangwa ena akuvomereza. Inuyo amene mukunena inu chifukwa chonoti palibe ndi mmodzi yemwe wanu amene anamwalira, ndikufuna ndikuwuzeni. Koma ife timamva kuwawa chifukwa chonoti mugulu muja abale athu anamwalira, anaphedwa amene amathandiza azigoko kumuziko lero thandizo linayima, amaguliridwa fertilizer, amaguliridwa sugar, amaguliridwa mkaka, lero zosezija chifukwa chonoti maisha nili muzana mwalira anthu sakuzipeza. Ndiye wina wabwera pa social media akuti ine ndine director wabungwe kuti sitikufuna za Abdul Lapken ziyankhulidwe. Manda amene aja akafukulidwa tamvatu kuti anapita kukachita tempa, alipo anthu ena anapita kumeneko. Let me tell you, mupite olo mukafukule m'manda muja mukachosi chimene munayikacho muyikapocha. Ngati munayikamo mabotolo a Fanta olo mukachosemo mabotolo a Fanta, mapeteka anthu tikakafukula tikapeza mulibe china chilichonse. So mukungozinamiza ngani ndio noti Abdul Lapken ali moyo. There I'm challenging and kumene kuti amthawisire Abdul Lapken ineso ndikakhalaso ndili komweko. Chimene chocho ndiye mudziwe. Nefe tikungofuna commission of inquiry smart, manda akafukulidwe, tidziwe chimene chinayikidwa m'manda mwa Lapken Abdul. Sikuti tikunena kuti manda Lapken Abdul okha. Tipangaso research tiziwe manda anti anga maisha nilu muluzi chino pandijani. We are ready anthu akafukula chifukwa tufuna tidziwe chona chenicheni. Ndi ena atumidwa amuyambepo kupanga phokoso kuti manda Abdul Lapken asakafukulidwe, akukafukulidwa because Abdul Lapken mwini wakeyo akufuna atabwera ku Malawi koma akumkaniza, akunena kuti nayeso akusowa mtendere kumene aliko. Ndingati mwini wakeyo akusowa mtendere, inu ndinu ndani? This is Comrade Mtanyowa on Limpopo FM. Tufuna upite kwa Richard Ruhanga omwe ndi wamkulu wa polisi komanso achiwiri awo anowero kaira kuti chonde pali kagulu kena ka apolisi
pali kagulu kena ka polisi kamene kakumakumanirana ku Nchesi. Pali kagulu kena kamene kakukumanirana ku Kawale ku nyumba ina zofuna kuthana ndi aluhanga komanso anowero Kaira. Ndikufuna ndifunse azikuluakulu amene mukumasonkhana ku nyumba imene, inalakwa area 30 kukhala ku Lilongwe, inalakwa area 30 kukhala ku Lilongwe. Ndi kuli kagulu kameneka kamene kakukumanirana ku Kawale mu nyumba ina. Ndifuna ndikuchenjezeni anthu ino, if you will continue ndi ulusa maina anu nonse amene mmakhala ku nyumba kumeneko, ndicho linga chonena kuti muchite manyazi, mabanja anu adziwe kunena kuti mukamauza kunena kuti ndibwera mochedwa ku ntchito kapena mukamachoka pa khomo kuti ndikubwera ndikupita kwakuti mmakhala mukupita ndikumakakambirana zowapanga chipongwe aluhanga komanso Akaira. Choncho ndifuna ndikuchenjezeni Akaira komanso aluhanga kunena kuti you need to be careful ndi mayendedwe anu. Utenga wina wapaderadera ndikufunanso upite kwa aluhanga komano ili ndi pempho langa Richard Luhanga komanso Nowero Kaira. Chonde pali wa polisi wina wakunatenje, pali wa polisi wina wakunatenje dzina lake Nelson Mwene Songole. Wa polisi wina dzina lake Nelson Mwene Songole wapha mwana wake Kelvin Mwene Songole. Ndeni mafuna ndikupemphera akuluakulu nkhani imeneyi tatiyeni mutithandize tidziwe kuti kodi mkuluyu watenga misala ndi chani chimene chapangisa kuti aphe mwana wake. Komanso ndifuna ndipemphe ndiyankhule kunena kuti kuchipatala chaku Palombe, kuchipatala cha kumulomba ku Palombe anthu ogwira ntchito akuba kwambiri. Ndikunena pano magloves pa chipatala palibe agulisidwa onse. Mapatienti akumauzidwa kuti pitani mukagule magloves. Magloves akagula kuti mapatienti ngati pa chipatala po palibe. Ndofuna ndinene chonchi, pali gulu la mavenda limene likugula mankhwala kuchokera ku chipatala, limene likugula magulovu kuchoka ku chipatala cha Mulomba. Ndikukupasani mwezi wa August kukhala womaliza kupanga nyasi zanuzo. 1 September ndikubwera ndi maina anthu nonse amene mmagulisa mapilisi kumulomba, amene mukupangisa anthu ozungulira kumulomba azivutika akapita ku chipatala. Apolisi mukonzekere kupita kukatenga onse amene akuba zipangizo za ku chipatala ndikumakagulisa, amenewa akanena kumene amagulisa. Ino amene mmagula mapilisi mwachisawawa ndikupereka mwezi. Mulungu amene anatilenga ife ananena kuti sazamulanga munthu asana mudzudzule. Ndikupereka mwezi ngati zoononga katundu wapa chipatala pa Mulomba zikupitirira. Ino mavenda amene mukumakagula mankhwala maina ano ndiulusa, inunso amene mukugwira ntchito ku chipatala amene mukutenga mankhwala ku chipatalako nkumagulisa,
pofuna kuteteza dziko langa la Malawi, pofuna kuteteza ulamuliro wa APM ndi kuululana. Ineyo ndimakonda kuyankhula kunena kuti munthu amene ndimamukonda ndimamuzuzula, ndipo mawu amenewa sindizasiya. Ndayankhula kunena kuti munthu amene ndimamukonda ngati akupanga zolakwika ndimamuzuzula. Ndikufuna ndinene kuti zomwe zikuchitika ku chipani cha DPP, I'm not happy. Ndikufuna ndibwereze pamenepo. Sindikudziwa masapota amene amachikonda chipani ichi ngati iwo zingamasangalase, koma ineyo zimene zikuchitika ku DPP, I'm not happy. Dziko limaona zomwe zikuchitika pamwamba, koma ine ndimaona zimene zikuchitika mkati, ndi pamene tikusiyana. Mulungu anadalisa ndi mphaso imeneyo. Mu nthawi ya MCP timayizuzula ndi kuyiyankhula kuti zinthu ziziyenda bwino, koma anasankha kusamva. Ndikuyankhula pano MCP ili kunja kwa boma, kunena kwakeko anthuwo akuti ili kumanda, ne ikufunisisa itabwereraso mboma, koma chifukwa cha ulamuliro wa nkhaza umene anatipanga ife Malawi, palibe ndi Malawi yemwe amene akuifuna MCP kuti ibwerere. Ona kuti olo aziyankhula, olo azitani kunjaku Malawi sakuafuna. So DPP ichi chikanakhala chamwayi kunena kuti chifukwa chonoti Malawi sakuifuna MCP, inuyo mukanabwera ndi ulamuliro wabwino, ulamuliro wonena kuti wina aliyense azisangalala. Ndimabwereza chimanga tikuthokoza zikomo kwambiri, timadya chiteze, koma inu mutabwera munabweresa ulamuliro wabwino wona kuti anthu azikhala ndi chokudya. Ndizomvetsa chisoni kuti ku DPP kuli kampu ina yomwe ikukambirana za upandu wofuna kuthana ndi anthu ena osalakwa chifukwa cha mpando wa upresident. Chifukwa chofuna mpando wa president, anthu akupangirana za upandu. Ndi zinthu zamanyazi komanso zomvetsa chisoni kunena kuti anthu omwe amayima ndikumuteteza Peter Mutharika, ndikufuna kuti Peter Mutharika akhalenso president wa dziko. MCP imasatira ndikufuna kuwapangira choipa, ndipo anthu aja kumangidwa. Lero Amalawi simungakhulupirire kunena kuti olemekezeka Samia Sulaimana akupangiridwa upo, akukonzeredwa upo. Olemekezeka Samia Sulaimana akukonzeredwa upo. Ndinokhumudwa chifukwa chonena kuti Samia Sulaimana ndi munthu mmodzi amene anayima nji. Amalawi mundichitira umboni, masapota a DPP mundichitira umboni. Lero Samia Sulaimana kungobwera ndikuyankhula kunena kuti Napoleon Zombe tapase mapepala agwire ntchito dziko liziyenda chitsogolo. Anthu ku DPP azisogoleri ena
atembenuza mawu kunena kuti Asamiya Sulaimana nda MCP akugwira ntchito ndi MCP. Amalawi, ndikufunseni inuyo amene mmazitsatira zonse, mmene Asamiya Sulaimana amatipulira pa ground, lero wina ndikumabwera ndikumanena kuti Asamiya Sulaimana ndi IMCP. Choncho ndizomvetsa chisoni kunena kuti Asamiya Sulaimana akufuna kupangidwa impeachment. Nkhani ikuyenda mwachinunu, akuti cholinga chawo akufuna kuyika olemekezeka amusowa, ndipo ma MP ena a independent ayamba kale kufikiridwa pa nkhani ya impeachment. Kaguluka pakufuna kuchosa Asamiya Sulaimana chifukwa cha nkhani ya Anazombe imene anayimirira ndikunena kuti iyayi tiyena akuluakulu Anazombewa talole tisazilowetse ndale, ndipo akufuna azizauza amusowa zochita ndi cholinga chonena kuti zofuna zawo zizikwaniritsidwa. Akuti pa Asamiya Sulaimana anthu akulephera kupanga zofuna zawo. Ndikuyankhula pano pali ndalama zimene zimafuna kuti zibedwe ku parliament. Chifukwa Asamiya Sulaimana akukana, lero Asamiya Sulaimana asanduka IMCP. Ndi mati ndifunse ife amene timakonda chipani cha DPP, zimene zindi zabwino? Akufuna kwachosa Asamiya Sulaimana impeachment, ndipo akamaliza zawozo za impeachment izo aike amusowa, akaika amusowa akufuna abwere ndi motion yonena kuti apange impeach Mai Jeni Ansa. Kodi dziko lizenda chonchi? Ifetu timati DPP mmene yabwera, mmene yatenga chinthuchi ipitirize zabwino zimene tazionazi, chimanga tikuchiona, mawa ndi nkucha tikuyembekeza kuti Amalawi m'matumba mwawo mukhale makobiri. Koma lero tizipanga chonchi, ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthu amene akupanga zimenezi nda Chimwemwe Chipungu ndi Aloza Mbirizi ndi amene akusogolera zinthuzi. Ndimanena sinimadana ndi munthuyo, koma ndimadana ndi zochita za munthuyo. Mai Mbirizi nda Chimwemwe Chipungu muchiwononga chipani cha DPP chimene anthu ambiri akuchikonda. Anthu ambiri mitima yawo, miyoyo yawo ili pa DPP. Sindikudziwa mwina nkutheka kunena kuti chifukwa chonoti Mai Mbirizi you are very friendly ndi Mai Mutharika, ndi mwina mukupezera advantage. Musaipise Mai Mutharika, musaipise Peter Mutharika. Dziwani kunena kuti zonse zoyipa zimene mupange to the end anthu azadana ndi Peter Mutharika, sazadana ndi inu. Chifukwa amene akulamulira pano, president amene ali pano ndi Peter wa Mutharika. So ngati muzipanga zoyipa azitsogoleri a DPP, dziwani kunena kuti aja a opposition azinena kuti anthuwa amamukakamiza dala APM ndi cholinga chonena kuti azimugwiritsa ntchito, azipanga zofuna zawo. Ndi zimene tu aziyankhula kunjaku. I'm very disappointed kunena kuti ule Msungama ndamene
amafuna kugwirisiridwa akufuna kugwirisiridwa ntchito pa impeachment imeneyi kuti abwerese emotion nyumba ya malamulo aule Msungama omwe anapasidwa ndalama yokwana 20 miliyoni kuchoka kwa Aloza Mbilizi kuti abwere ndi motion yonena kuti impeachment Samia Sulaimana achosedwe. Olemekezeka Samia Sulaimana anthu pamaso pano amaoneka ngati abwino chifukwa chonena kuti mukumuteteza president. Ne chifukwa chonoti mukumuteteza president anthu sakukufunani, anthu akukupangirani maupo. Ndifuna ndithokoze azisogoleri atatu anayi aku MCP. Inetu ndimanena chabwino tiziyamikira choipacho tiziyamikira ngakhale MCP yesitikuifunanso kuti ibwere mboma, koma ndifuna ndiyamikire anthu azikuluakulu aku MCP amene munalangiza aule Msungama kunena kuti usalowerere za mkhola mwa ine yake kumapeto kwake zikusalira. Ndifuna ndikuthokozeni, munamulangiza bwino ule Msungama, ndizikhalire ndinu aule Msungama kuti mukapitirize motion yopanga impeach Samia Sulaimana. Utenga wanga ndifuna upite kwa amsoa kunena kuti angakhale atakukakamizani kuti inuyo mukhale wamkulu wa nyumba ya malamulo muchikane, chifukwa mukachivomera zizaonekanso kunena kuti inuyo you were against Samia Sulaimana, ndipo udindo umene muliwo simmakhutisidwa nawo, udindo umene mmafuna ndi umene uli wa Samia Sulaimanawo. Ndifuna ndikuuzeni amsoa musalole zimene anthu akufuna kukupangani, chifukwa kumapeto kwake muzaoneka nazo uchitsiru. Ndifuna ndinene kunena kuti khalidwe limene likuchitika lolondana mapazi lero akunena kuti Jedi Ansa atathana naye tilibe naye ntchito pano, akufuna ati athane ndi George Chaponda, athane ndi Samia Sulaimana. Kodi utsogoleri uzikhala wothana? Ndingati munthu lero iyeyo akukonzekera kuzakhala president wa dziko, akufuna kuzakhala president wa dziko, koma akupanga zothana ndi anthu. Akazalowa kuzakhala pa president azakhala ndi mphamvu zonse, sizakhala ngati zachakwera. Akufuna apezerepo advantage yothana ndi Samia Sulaimana. Sikugwirizana pati. Kumbukirani kunena kuti Samia Sulaimana anali munthu mmodzi amene anamenya nkhondo, ndipo Samia Sulaimana ndi amene anapikisana ku convention ndi Chimwemwe Chipungu ndipo anawina. Samia Sulaimana ndi APM anasankha Achipungu kuti anthu akafuna kukatula nkhawa zawo ku chipani azikatula kwa Achimwemwe Chipungu amene analuza na Sulaimana aja. Lero chifukwa cha zimenezo tikuchitenga chipani chija ngati kuti ndi chathu. Why can't you be like Anoma Nichisale munthu amene amakhala pay chimene amaganiza ndi za umulungu, akakhala amakhala focus ndi apito mtalika ndi ndayang'anire Matalawa, ndiyang'anire munthu wamkulu andithamangire ku constituency kwanga ndikaone anthu. Anoma Nichisale Samia Sulaimana ndi anthu amene amathamanga pa ground, dziko mundichitira umboni, ndi anthu amene anazunzidwa ndi MCP, dziko mundichitira umboni. Lero kukaloza chala Anoma Nichisale, lero kukaloza chala Samia Sulaimana, ine ndikuona ngati ndi chinthu china chake cholakwika.